Сывлӑха вӑхӑтра тӗрӗслени чир-чӗртен упранма пулӑшать. Малтанхи тапхӑрта тупнӑ амака сиплеме ансатрах. Вӑл шала кайманран тӗпӗ-йӗрпех иртсе каять. Ҫавна май диспансеризаци вӑхӑтра тухмалла. Ку тӳлевсӗр пулин те ҫынсем больницӑна кайма васкамаҫҫӗ-мӗн. Медицина технологийӗсем ҫӗнелсе пынӑҫемӗн чирсем те аталанаҫҫӗ. Усал шыҫӑ тупса палӑртнисен йышӗ уйрӑмах пысӑк. Ҫавӑн пекех республикӑра чӗре чирӗсемпе аптӑракансем йышлӑланнӑ. Ҫак 3 ҫула пӑхсан Чӑваш Республикинчи 600 пине яхӑн ҫын ӗнтӗ диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ 60 пине яхӑн чир-чӗр тупса палӑртнӑ. Ҫакна каласа хӑварас килет. Шыҫӑ чирӗсем юлашки ҫулсенче питӗ нумайланса карӗҫ. Усал шыҫӑ чирӗсен йышӗ 1500 ҫыннӑн тупса палӑртнӑ. Ҫав хушӑрах каласа хӑвармалла, 1500 ҫын ытларах усал шыҫӑ чирӗсем пулма пултарни палӑртнӑ. Ҫак ҫынсем пурте диспансеризаци тухса пӗтнӗ хыҫҫӑн хӑйсен врачсен рекомендацийӗсемпе килӗшӳллӗн врач-онколог патне направлени илсе малалла тӗрӗсленме пырнӑ. Паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче диспансеризаци витӗр тухнӑ ҫынсен ытларах пайӗшӗ тӗрӗс мар апатланни ҫинчен палӑртса хӑвармалла. Чылайӑшӗ больницӑра черет вӑрӑм пуласран шикленет. Анчах куншӑн пӑшӑрханма кирлӗ мар. Шупашкарти пӗрремӗш тӗп больницӑра, акӑ, кун каҫа диспансеризаци тухакан 50-55 ҫын тухтӑр патне кӗрсе тухать. Ку сиплев учрежденийӗнчи сывлӑх центрӗ тата ытти пӳлӗмсем те ӗҫлеҫҫӗ. УЗИ тума, юна тӗрӗслеттерме пулать. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика.